Sellel nädalal tutvustas Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna Keskus Eesti kliimaraportit, kus selgitati, et aastaks 2050 on Eestil võimekus jõuda kliimaneutraalsuseni. Euroopa pikaajalise strateegilise visiooni Puhas planeet kõigi jaoks arutelu käigus kiitis valitsus selle täna heaks. Sisu on siis see, et Eesti toetab põhimõtteliselt pikaajalise kliimaneutraalsuse eesmärgi seadmist Euroopa Liidu üleselt aastaks 2050. Kui seda toetavad piisavad ülemineku meetmed ning arvestatakse liikmesriikide ja sektorite erinevusi ja erinevat ka lähtetaset, riikidel peab säilima õigus valida eesmärkide saavutamiseks neile sobivaid viise, sealhulgas teha ka kliimaneutraalsuse saavutamiseks suveräänseid maksuotsuseid. Keskkonnaminister selgitas, et siiani oli Eestil võrreldes 1990 aastaga eesmärk vähendada aastaks 2050 kasvuhoone kaase 80% võrra, kuid Euroopa Komisjon soovitas liikmesriikidele võtta veelgi ambitsioonikam eesmärk ja jõuda 100%-ni. Sama see juuring, mida me selle nädala alguses tutvustasime, seal oli välja toodud need põhisektorid, mis kõige rohkem meile CO2 emisiooni vähendada aitavad. Et teada on, et energiasektor on meil kõige mahukam, siin on põllumajandus ja nüüd tuleb edasi minna ja transportisektor tuleb edasi minna nende lahenduste otsimisega. No, üks asi, mida valitsus on ju varasemalt juba teinud, on raudteede elektrifitseerimise põhimõtteline otsus, et minna üle siis elektrirongide peale. See on väga suur ja märgiline otsus, mis tegelikult on üks väga suur CO2 emiteerimise vähendamise võtme küsimus. Aga jätkuvalt teevad ju meetmed nii elektrienergiat tõhusamateks meetmeteks ettevõtjatele, hoonete soojustamine, erinevad energiatõhususe meetmed, elektriautode toetamine ja need meetmed tuleb kindlasti juurde. Palju see kõik võiks investeeringuid nõuda? Seda on väga raske täna öelda. Meil on ju välja käidud Sõi Tallinna poolt see hinnanguline summa 17,3 miljonit. Et see on täna see hinnang, mis võiks olla. Aga ega me ju keegi ei tea, mis toimub aastal 2035 või 2040, kui kaugel on jõudnud CO2 püüdmise võimalused, kui kaugel on igasugused erinevad tehnoloogiad, võib-olla vesinikutehnoloogiad arenenud, et seda on täna väga raske prognoosida. Et võib-olla ühel päeval leitakse lahendus, kuidas süsiniku probleem keeratakse inimkonna kasuks. Et ma ei välista ka seda.